Mapan ada, ada ané dahat penting, ané bakal sampun sama tetapi. Tiang tuning bang, lakin aku isaraka. Napi ten napi punika, Ratu? Tiang kapunatus, niki, niki, titiang sampun, titiang pawikan, mangda sampun, titiang sampun, Sisian puniki larung. Kakene kang seruti kalih ayu simpang pangawul. Pang sing singsal banyai, pang sing pelih banyai. Ngenak kang ini melamang ben-ben kuping. Lah, ada mingetaken to. Nah. Rika datengan sira Rakriana Padri. Bapan laksanaka. Mertak kompak pada santai. Yukti agung dosa teman. Agung dosa saya mula. Ya tadi sama kata ya. Angkek punya itu gila dong kita yang mencahakan. Mana? Antos sempok mas lalu, antos sempok mas lalu. Nggih. Aku yang sing. Yang kuning sama. Enak mangke ki mulut dipraya luas. Ayo, Kak, terus lo. Larung sisianku sayang tuh gitu. Rasa sing pocol mémé mapéja kawruhan. Sing pocol itu. Ceyang, Mai. Amin. Yan sadurung penyakit rakrian mati. Ayo kita mawali pemandangan dirah-dirah. Iya kan, Dok? Sekolah mati-mati bani lo. Tuh, yang gue belum bakal mawali, Pak. Hah? Maling adoh dadanan wani arah. Ing kami guna tutu pada sirna. Déwa Ratu Agung, cék. Suka wirya wiryawan paida peli déwék lamunang buka candi. Napi sané makawinan? Tungcén ané ngranayang. Sing ja ada lén. Maradené lantas i déwék dini di jagat Kadiri Raja karaos. Ngiring sapamarganing Ida sugra. Mangdaning titiang nénten kacagra olih wibawan Ida Anaké Agung. Ida Sang Prabu Erlangga. Makejang kadi rasa ada di gumi Kediri. Budaya, adat, agama, konyang pada unduk. Yén raos ngunduk seni budaya. Ah. Saé dini di Kediri Raja. Wéh, jani tes malu. Nyak sing satinut satunggil panjaké dini di Kediri. Tes malu cak. Leng-leng. Makena arak rasa. Aneh. Paling nasi, paling nasi. Tinggal ke mana? Tau leng-leng. Coba dulu. Cak! Nah. Aduh, nok bayun kandong. Kelarak olih semangat né. Sing banget minum banget. Kénkén. Yén kéné unduk di kuda ka bang upah kecak. Dén malu kuda bang upah sekecak, yén kéné modél sekecak. Tak, tak. Tak, tak. Wah, pas mahal sekecak. Ampura jero bendésa, pas mahal sekecak. Di satak tali sekecak, eh. Makin dumun tiang metawah dumun. Metawah malu dah sing adi pesatak tali. Satak tali kali kuda né liun né. Memane buung bangun cak di kesimanan dah. Eh, metawah malu. Sik, sik. Sik, sik. Mara metawah aja seket tali. Mara metawah aja seket tali, menjelek-jelek sekecak. Aduh, Déwa Ratu. Tepuk tangan dong, Mas. Ini ulian semangat. Banyak di Kediri kal ngawangun ané madan yadnya jani. Uling kudang bulan pelatihan. Sing pules-pules ada semua. Nah, ya semua gitulah lautan. Langsung nih dia Ratna Mengali dados dané prami dini di Jakarta. Kok cuma kawin. Sangkaning sih Ida Anaké Agung kapining panjak katidan. Dané Rakriana Madri pinaka senopati pang sida ja ngwangsul ngwaliang pangalamar nika muka jagat Irah Diraja. Kénkén kadén unduk. Tekaning teka lantas Déwa Ratu. Melé kadi rasa aab jagat. Melé kadi rasa klius bumi di jagat. Sawilang nyaluk sandikala. Cicing pagerung ulun-ulun. Tuh dia makawin. Tengah manah tuh. Wing pidanya. Ada titah olih Ida Anaké Agung. Pang i déwék katitah kemu ka jagat Dirah. Wah, mungkin ya. Saktin liak Dirah ke pang i déwék kemu. Wih, Déwa. Oh. Bangun nang ibu, eh. Wah. Enggak lah dah. Ada yang apa? Ih. Dut. Wah. Bangun nang ibu, eh. Wah. Enggak lah. Melek celokotok bapak. Wih. Énggalang, énggalang bangun iban cai. Beli bangun pang tawang beli, beli lebihan peta beli di tengah to. Wih. Beli nak orina mai, nak orina mamunyi mula inggih kadén ci. Orina beli nak ngau ke buka cai. Beli ngelah nyama buka cai lah. Kériang, kériang, kériang iban cai né. Mula kawak penaji jatma. Mara bangun ci mangidang nyesel idup ci. Nak kéngkén lah né. Dia patut gelitang. Wah, nak tuah beneh cara munyin cai né, kéto. Iraga idup dadi manusa patut iraga melajah tugas pidan. Tugas iraga cenik patut iraga melajah. Olah jakir sastra. Kéngkén da raosan. Iraga uling cenik patut melajah, melajahang sastra. Aja. Sing nyén patut iraga melajah? Wah, nak lingsir. Mawa nak lingsir pinaka titi pangancan. Ada nak lingsir pinaka titi pangancan, kok patut iraga takon. Yo, sing ada, ada, ada. Pang sing yang saran tidak kuang. Iraga idup di bumi. Masih ulah alung alih ngelah. Ulah alung alih ngelah, ngelah das. Masih nyenekan ning alung. Oh, gitu. Wéh, ulah. Iya. Ulah. Iya. Tekap. Oh, lampu. Sing. Iya. Artinya lampuné dangin né kan ulah. Sing lampu. Sing. Ini semangat panitia, Panawan. Ulah. Apa ya lampu, kéné kok tumben sing ngigel ke gumi Kesima ada lah. Tapang deh, tapang. Ya. Nasi, nasi. Nasi, Pak, nasi. Sing. Ya. Nas beli. Wéh, nyaleg lengar. Wéh. Jelék ada yang si lengar, eh. Di jalan lu lengar mesti sibuk. Né idep Ida Betara Surya tedun doang sih. Sing ada unduk. Yén sampai Ida Betara Surya tedun ditu mesret Ida Betara. Jani beli matakon kén ci. Oh. Yén beli lengar taén ngelah bok. Kéwala ci ngelah bok taén ci lengar. Monyang, nyamuk, nyamuk. Nyaman sih ada ini. Nyaman. Wah, dirasa tuh. Merengang nyaman sih. Ada gitu. Mi tumben nepuk ci teka mai. Mana nyenik-nyenik ci teka. Artinya cara apa yang teman? Awen, eh. Ini gede-gede tinggal bangkok. Koneng, ngoyo. Enggak lagi, Bang. Koneng, sama gending. Bener nih, bawa magending malu. Sekan ngajar mati sini. Kota mana dadi kita? Ya. Adi ngoyong ngolok. Bocah magending. Ijab. Aduh, batuh cocok. Kangin Sang Hyang Surya. Apa adané? Yé. Bunga kau nyinam Sang Hyang Surya. Cang. Ya, ibu. Kén saten Sang Surya né dangin apa? Sing ngomong nggak jak beo. Apa mah setel lo? Hebat. Ulian Calonarang di gumi Kebon Kori, si barang di lengar jago. Boleh latihan dengan mahara. Yén raos lantas iraga idup dadi manusa, kadi yo alang-alang. Bé alang-alang. Ya mana? Ya alang-alang. Lalang-lalang, bungut banyak kudutan. Ambangnya apa bahasa Indonesia nih? Ambangan. Alang-alang bahasa Indonesia nih, lawan siapa? Nih, beci idup di tukang, ya, nih. Dia ini manusia cara ambang nih. Cara ambang lantas. Ajab senuannyane cenik. Ini cenik ya, kuning mangan ambang itu. Wah. Raosin di gumi Kesimané apa sing ada, Prabu? Apa sing ada? Lemu endep ada otoriti. Cang sing endep. Engkén? Sok beker mu potong. Wah. Dugas seng ci. Déwa Ratu beli. Ale nanam dieng nanti. Sing. Tuh sing, karena sing ada daunnya tidak nanam itu. Oh. Déwa Ratu tuh. Patuh beli, patuh. Iya, iya, nelengare gede. Padahal cenik ji yang jelema. Sing, pas liu nang man konyang ngelengar, pas liu nang berpikir. Yo, man minyak adol, anaknya mau balik. Ini gemuh gumi di keluarga. Gemuh wé lantas. Gemuh, gemah ripah loh jinawi. Eh, mawinan sing orang gemuh, wé. Di Kebon Kori mara seken ada ané madan PKK. PKK, eh? P. P. Padat. Padat. K, lantas. Kental. K, bengset. Keset. Dong, boleh, keset. Di, ija ada PKK berapa? Konyang yang mau di, konyang nggak dirasa yang mau Kebon Kori nih, tuh. Cang lah nyamunya, cang. Udung ci lah nyamu. Cang Kebon Kori, sing cang aja bolon. Wih, lah. Pulas ya, kowe. Wah, lengjo ada yang tetap. Nyén sengit to, sing. Oke. Yén ci sing PKK padat kental keset gitu. Man. Padat kental keni. Keni memaksa aja. Pas padat kental keni. Yang penting ya gedé, ya kan? Ya, ya, kan, memaksa udah kengkeng. Tapi ini gimana? Oh, kadén nak potong. Salungo kiraku. Mawinan titiang kasarengan adin titiang sampun sayaga. Macam sayuwakti lurus, lurus syarat. Kawidusita Naranata ané katiri, angrangsa ikang raja busana. Iraga ngajak dadua kanitah olih Ida Anak Agung pang sida tangkil kemarang mata salinan semejaran. Ah, dalang. Tangkil, tangkil ring dane, dane. Tunas lugra titiang Gusti Patih. Titiang parekan Palungguh Ratu tangkil ring karang patihan. Riwus. Angrangsukaken busana. Terus modal Palungguh Gusti Patih. Titiang siapa namanya modal Palungguh Gusti. Palungguh Gusti, jadi jang masa jang ngeling. Iya, iya. Tahan tawa sakit kan di waduk sana. Rinasa-nasa anu mamurip sumirip. Nah, Beli, kami rasa ada bunyi kok. Ada bunyi, lantas. Ada? Iya, iya. Enak, rerehang, rerehang dumun. Nah, jadi tanda sebelum tuh. ngajak anak kau. Ada? Iya, iya. Mah bener kaya ling sira tuante. Berarti, berarti, Raris. Ana wong pawas. Ah. Yén suba ada bobié. Maciri ada nanda jegég. Iya, nanda, puyung bangké. Kuren ci dekra. Ya, goblok. Dadi karena suara. Ya ampun, ya ampun. Ya, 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 ya. Hah? Molah. Ada? Ya, ada. Enak gitu, anu aja. Bapak di gini-gini ya. Oh.